Međutim, ja u punu poštu, posebno puno ljudi je bilo, pozdravljaju me, svi gledaju me, kažu, dobrodošli na ministre u punu poštu, obožavaju me ljudi, mene baš osobno, a evo sad ispada da spadam u viškove. Propustili ste priliku me pozvati u vaš ured. Trebalo bi sad da mi moj brat Matiša pristupi. Sad ga trebam. Možemo nas dva.